Nam strzelać nie kazano. Wstąpiłem na działo i spojrzałem na pole. 200 armat grzmiało, artyleryi ruskiej ciągną się szeregi. Prosto, długo, daleko, jako morza brzegi. I widziałem ich wodza, przybiegł, mieczem skinął i jak ptak jedno skrzydło wojska swego zwinął. Wylewa się spod skrzydła ścieśniona piechota, długą, czarną kolumną, jako lawa błota nasypana iskrami bagnetów. Jak sępy, czarne chorągwie na śmierć prowadzą zastępy. Przeciw nim sterczy biała, wąska, zaostrzona, jak głaz bodzący morze, reduta Ordona. 6 tylko miała harmat, wciąż dymią i świecą, i nie tyle prędkich słów gniewne usta miecą, nie tyle przejdzie uczuć przez duszę w rozpaczy, ile z tych dział leciało bomb, kul i kartaczy. Patrz, tam granat w sam środek kolumny się nurza, jak w fale bryła lawy, pułk dymem zachmurza. Pęka śród dymu granat, szyk pod niebo leci i ogromna łysina śród kolumny świeci. Tam kula, lecąc, z dala grozi, szumi, wyje, ryczy jak byk przed bitwą, miota się, grunt ryje, już dopadła. Jak boa śród kolumn się zwija, pali piersią, rwie zębem, oddechem zabija. Najstraszniejszej nie widać, lecz słychać po dźwięku, po waleniu się trupów, po ranionych jęku. Gdy kolumnę od końca do końca przewierci, jak gdyby środkiem wojska przeszedł anioł śmierci. Car dziwi się, ze strachu drżą petersburczany. Car gniewa się, ze strachu mrą jego dworzany. Ale sypią się wojska, których Bóg i wiara jest car, car gniewny, umrze, rozweselim cara. Posłany wódz kaukaski z siłami półświata, wierny, czynny i sprawny, jak knut w ręku kata. Pociemniało mi w oczach, a gdym łzy ocierał, słyszałem, że coś do mnie mówił mój generał. On przez lunetę, wspartą na moim ramieniu, długo na szturm i szaniec poglądał w milczeniu. Na koniec rzekł, stracona, spod lunety jego wymknęło się łez kilka. Rzekł do mnie, kolego, wzrok młody od szkieł lepszy, patrzaj, tam na wale, znasz Ordona? Czy widzisz, gdzie jest? Generale, czy go znam? Tam stał zawsze, to działo kierował. Nie widzę, znajdę, dojrzę, śród dymu się schował. Lecz śród najgęstszych kłębów dymu, ileż razy widziałem rękę jego dającą rozkazy. Widzę go znów, widzę rękę, błyskawicę. Wywija, grozi wrogom, trzyma palną świecę, biorą go, zginą. O nie, skoczył w dół, do lochów. Dobrze, rzecze generał, nie odda im prochów. W duszę gdzie? Nie wiem, lecz wiem, gdzie dusza Ordona. On będzie patron szańców, bo dzieło zniszczenia w dobrej sprawie jest święte, jak dzieło tworzenia. Bóg wyrzekł słowo stań się, Bóg i zgiń wyrzecze. Kiedy od ludzi wiara i wolność uciecze, kiedy ziemię despotyzm i duma szalona obleją jak moskale redutę Ordona, każąc plemię zwycięzców zbrodniami zatrute, Bóg wysadzi tę ziemię, jak On swą redutę.